Y llueve mucho en la huasteca potosina. Este es el puente de Niños Héroes en la entrada de la misma comunidad perteneciente al municipio de Tanlajas y está cerca de desbordarse con las recientes lluvias. Este es el puente del Coy carretera Valles Tamazunchale, mostrando un exceso en el cauce del río, desbordándose y afectando a los pobladores de la región.